بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله صلاة تعدل جميع صلوات أهل محبتك، وسلم على سيدنا محمد وعلى آله سلاما يعدل سلامهم. Berkata Habib Usman Batawi, adapun, ujar sidin, yang juga wajib kita hafal adalah yang wajib bagi makhluk. Jadi wajib bagi makhluk itu tiga macam. Subuh yang semalam sudah kita mempelajari sifat Allah bagawi, cara Allah bauulah. Jadi mun kita handak maminandui perbuatan Allah, dua macam yang harus kita pahami. Kalau kita ingin mengetahui sifat-sifat Allah, 20 macam. Ingin mengetahui Allah bagagawi, kaya apa perbuatan sidin, dua macam. Handak mengetahui kaya apa makhluk ini, tiga macam. Jadi 20 tambah 2 tambah 3, 25. Setiap satu dari 25 itu masing-masing baisi lalawanannya. Nang kaya semalam, fi'lu kulli mumkinin au tarkuhu, itu cara Allah bagawi. Yaitu Allah bila bagawi tasarah sidin. Nah, lalawanannya pang? Lalawanannya sidin itu dipaksa makhluk. Wajib sidin mengerjakan sesuatu atau wajib sidin tidak mengerjakan sesuatu, itu mustahil tuh. Bukan wajib sidin mengerjakan sesuatu atau bukan pula wajib sidin tidak mengerjakan sesuatu. Yang bujur itu jais. Urang bahari memang mengartikan jais itu harus, maksudnya tuh boleh. Boleh sidin mengerjakan sesuatu, boleh jua kada. Kada wajib. Itu maksudnya satu dulu. Jadi fi'lu kulli mumkinin jais, lalawanannya mustahil Allah bersifat wajib mengerjakan sesuatu atau wajib sidin tidak mengerjakan sesuatu. Nah, itu lalawanannya. Jadi mun sidin bagawi kaya apa? Boleh. Boleh bagi sidin mengerjakan, boleh juga tidak mengerjakan. Kada wajib tuh. Nah, mun kita pang makhluk, wajib. Lima waktu wajib kita menggawi. Apalagi misalnya kita PNS misalnya, wajib tepat waktu. Nah, kan ada kewajiban-kewajiban. Kalau Allah Ta'ala kada wajib berbuat, kada wajib tidak berbuat. Tasarah sidin. Imbah nintu pulang Allah Ta'ala bila bagawi kada maambil faidah terhadap apa yang sidin ulah. Nah, itu tanazzuhu, maha suci Allah dari mengambil faidah. Lalawanannya pang mengambil faidah. Nah, jadi kan disambat dua, sebenarnya empat dengan lalawanannya. Wajib Allah itu bersifat kada mengambil faidah, mustahil Allah bersifat mengambil faidah. Nah, jadi dua tuh sambatannya. Jadi ada wajibnya bagi Allah, ada mustahilnya bagi Allah. Bila sidin baulah, kada maambil faidah terhadap ulahan sidin. Apabila sidin baulah maambil faidah, sama dengan makhluk ngarannya maambil faidah, maka itu mustahil. Makhluk ini bila baulah, ada tuh yang hendak diunting, yang hendak diambil faidah, makanya baulah. Handak maulah pisgur, handak dimakani, ya kalo. Nah, Allah Ta'ala kada kaya itu sifatnya. Bila sidin baulah, memang dasar sidin handak haja, kada maambil faidah terhadap ulahan sidin. Nah, wajib pian tuh hafal dua macam tuh. Wajib hafal, wajib paham, mulai balig berakal. Wajib hafal, wajib paham. Jadi bila Allah tuh bagawi dua sifatnya, tasarah sidin dan kada mengambil faidah. Nah, bahasa Banjarnya aja sudah, tasarah sidin dan kada mengambil faidah. Lalu makhluk yang wajib juga kita tahu bahwa makhluk ini faktanya tiga. Pertama, hudusul alam bi asrih. Makhluk ini asalnya kadada, lalu diadaakan. Nah, itu tuh. Wajib jua kita paham, mengerti bahwa kita ini nah Asalnya kadada, adanya hanyar. Malihat matahari, asalnya kadada, adanya hanyar. Malihat burung, asalnya kadada jar kita, adanya hanyar ja. Imbah nintu pulang malihat apa haja yang dilihat, didangar, dirasa, hanyar diulah, asalnya kadada. Nah, kaitu dulu kita memandang makhluk ini, meyakini asalnya kadada. Imbah nintu pulang garak makhluk pang sama, asalnya kadada jua, lalu ada. Diamnya makhluk pang sama, asalnya kadada, lalu ada. Nah, dari pemahaman hudusul alam bi asrih, bahwa makhluk itu asalnya kadada lalu ada, maka timbullah sebuah pemahaman secara akal, barang yang asalnya kadada lalu ada, pasti ada yang maadaakan. Kada mungkin becungul saurang. Lampu asalnya pajah, lalu tarang. Akal kita memikirakan pasti ada yang mengatik, lalu banyala. Nah, sama kita nih, kadadanya kita seperti lampu yang pajah, lalu bacungul seperti lampu yang banyala. Mustahil banyala saurang. Maminandui makhluk, cirinya satu, berubah-rubah. Setiap yang berubah-rubah, makhluk tuh. Setiap yang berubah-rubah, alam. Setiap yang berubah-rubah disebut alam. Apabila disebut alam, berarti hanyar diulah. Bahasa urang bahari, baharu. Maka setiap alam disebut baharu. Setiap barang baru ada yang memperbaharui. Maka bila kita melihat yang berubah-rubah, oh, ada tuh yang merubah di kita. Nah, setiap yang bacungul, ada yang mencungulakan. Satu pemahaman dari hudusul alam. Nah, pemahaman dari hudusul alam yang kedua, baharunya alam. Apabila alam ini kada bisa mencungulakan dirinya dan kada bisa menggarakakan dirinya atau mendiamakan dirinya karena inya barang baru, berarti ada yang maulah. Berarti si alam nini lain ampun dirinya, tapi ampun yang memperbaharui tersebut. Si alam ini nah ampun yang memperbaharui tersebut. Maka bila kita melihat alam, jar kita, nini ampun, milik, lain ampun tuh, lain minta ampun, lain lah, milik, kepunyaan Allah, jar kita, masih tetap selalu dan selamanya miliknya Allah. Bila melihat langit nang kaya itu, imbah itu turun ke bawah pulang melihat rumah saurang, masih tetap milik dan ampunnya selalu selamanya ampun Allah, nang kaya itu. Melihat pulang bini gitu jua, tetap selalu dan selamanya milik Allah. Nah, jadi munnya hilang, santai aja kita, biasa pulang bebini, ya kalo. Imbah nintu pulang melihat sekendaraan, jar kita nih, melihat kendaraan, tetap selalu dan selamanya ampunnya Allah. Karena kendaraan ini barang baharu, berarti ada yang memperbaharui. Ampunnya nintu yang memperbaharui itu, lain ampun kita. Malihat pulang diri saurang, mulai ujung rambut sampai ujung batis, tetap selalu dan selamanya miliknya Allah. Nah, jadi urang tuh yang bacaramin, ada yang malihati muha, lalu rasa agaknya bungas. Tapi ada yang bacaramin malihati muha, kaingatan lawan Allah Ta'ala. Jarnya muhaku nini ampun Allah Ta'ala. Nah, bapahala pian bacaramin kaya itu. Sejam kah bapahala, asal yang kaya itu pemikirannya. Amun rasa agak, rasa agak, lalu ditambahi pulang bulu mata, batambah agak, bagincu, batambah agak, itu ngarannya maksiat. Badusa kah itu ngarannya. Apalagi imbah bagincu nih, bebinian pang lah. Bagincu, bepipir, bepipir aja. Bepupur, be-make up segala macam. Kaluar rumah, maka sudah bisi laki. Lakinya badiam pulang. Nah, ujar guru bahari, sakataraan kaina masuk naraka, jar sidin. Kada bulih laki badiam. Sambat ja, wahai istriku yang cantik, pupurmu, gincumu, alis kaningmu hanya untukku. Nang kaya itu harusnya. Bukan untuk urang lain. Di rumah pian baju dastar, biasa-biasa haja, tapaluhan ha pulang. Bau acan segala macam. Di rumah kita, di rumah nih. Karena bila sudah handak pangantinan, uma nang kaya Syahrini sudah pangantinan. Kada boleh laki badiam, padahi ai. Dipadahi, wajib laki mamadahi itu. Kaya itu. Jangan badiam, anak kaya itu jua sama. Jangan badiam. Hati mamadahi, hati ja muntung mamadahi, hati mahadangi Allah Ta'ala mangabulakan papadahan kita nintu nah. Kada boleh jua kita mamaksaakan, bakaras-karas, mahadangi Allah Ta'ala mangabulakan apa yang kita padahi itu. Kada mahadangi bini, kada. Kalau pang mahadangi bini maasi, luput pian dalam ilmu tauhid, mahadangi Allah dulu. Cuma muntung nah mamadahi bini, hati mahadangi Allah Ta'ala. Bila Allah Ta'ala mambari hidayah, yang maasi tu. Amun kita mahadangi bini maasi, kada ingat mahadangi Allah, nah itu kada maasi-asi tu. Luput ngarannya. Muntung haja bapadah, baucap, hati ini mahadangi Allah Ta'ala. Nah, lalu timbullah ujar kita bila malihat awak saurang, ampunnya Allah. Malihat bini saurang, ampunnya Allah. Nah, ya kalo. Maka bila pian kaya itu tarus hari-hari, hari-hari nang kaya itu tarus, akhirnya pian rasa-rasa melihat Allah Ta'ala. Allah Ta'ala kekasih hati ini rasa di mata-mata. Karena diganang tarus. Rasa dilihatan. Malihat bini bagarak, anak bagarak, garak tu hanyar kaganangan lawan yang manggarakakan. Rasa lilihatan. Rasa lilihatan. Nah, apabila rasa lilihatan ini menjadi darah daging, ya tu kena timbul jadi ucapan malihat bini, malihat wujud Allah. Nah, malihat anak, malihat wujud Allah. Maksudnya wujud milik Allah. Itu maksudnya. Miliknya nah am dibuang. Apa? Kasasaking pinanduan itu nah, tatinggal milik maucapakan. Nah, saking pinandunya, karenanya pinandu. Makhluk ini ujarnya asalnya kadada. Ada ini berarti adanya Allah sebenarnya yang maadaakan. Asalnya kada bagarak, bagarak ada Allah yang menggarakakan. Nah, itu tuh kaganangan lawan Allah Ta'alanya. Nang kaya ujar guru bahari lah, nang kaya pian jua ai, acil-acilan nih. Mati laki, bertahun-tahun sudah mati laki, maka cinta banar lawan laki. Dari ujung rambut sampai ujung batis laki itu dicintai oleh yang bini tadi. Apalagi yang rudal tuh cinta banarnya dah. Batutukar sayur. Ini kisah pang lah. Guru jua mengisahkan bahari. Pamali kada dikisahkan pulang. Batutukar sayur, banyak sayur takumpulan. Ada kacang panjang, ada bilungka, talihati tarung. Menangis pian acil tadi. Takajut ai yang bajual sayur nih. Napa salahku, jar tukang jual sayur. Sampai acil nih manangis malihat tarungku nini nah. Nah, malihat tarung manangis. Takuni sidin ai, napa salahku, Cil? Pian manangis nini nah. Ikam kadada salah pang, jar. Aku ni nah malihat tarung, kaingatan terung lakiku. Nah, kaingatan terung lakiku. Nah, gara-gara kaingatan manangis pian, itu ngarannya syauk, rindu. Seluruh manusia malihat tarung, tarung. Tapi bagi sidin terung. Sama kita nang kaya kita mencintai Allah, malihat manusia, manusia. Tapi bagi sudah pinandu bahwa manusia ini baharu, asalnya kadada, kaingatan lawan yang maulah. Nah, itu tuh. Itu maksudnya kaingatan lawan yang maulah. Satu, itu hudusul alam ngarannya. Jadi sabuting dulu bila melihat makhluk, oh hanyar diulah urang nih, hanyar aja nih. Nya bagarak nih hanyar aja, apabila diulahnya hanyar tadi, berarti ada yang maulah tuh. Nah, tinggal kita yang melihat ulahannya aja, ingat situ ada yang mengganang lawan yang maulah. Satu. Imbah nintu pulang bila Allah ini baulah kada maambil manfaat. Dua, itulah cara Allah bagawi. Nah, makhluk, makhluk lah. Makhluk ini bersifat hudusul alam, satu sudah. Paham sudah kita. Lalu yang kedua, la ta'sira li syai'in minal kainat bi tab'ih. La ta'sira li syai'in minal kainat bi tab'ih. Makhluk yang asalnya kadada nini lalu diadaakan, bacungul ada. Adanya makhluk, ada bendanya ya kalo, ada jasadnya, napakah? Ada matahari, ada jasadnya, ada bumi, ada binatang, ada batang tubuh kita. Nah, jasadnya nini nah, walaupun sudah diulah oleh Allah, kada bisa jua baapa-apa sakalinya. Wajib kita meyakini itu tuh. Jasad yang diulah oleh Allah nini, apakah contoh jasad? Jasad batu kah? Atau pohon kah? Atau binatang kah? La ta'sira, kada bisa bauulah, kada bisa mahasilakan sesuatu. Satu, dua sudah. Pertama, makhluk ini asalnya kadada, lalu ada. Satu. Yang kedua, imbah ada, bendanya yang diadakan ini, jasadnya ini, kada kawa jua baapa-apa. Dua. Imbah nintu pulang kekuatan yang ada di jasad makhluk ini sama, kada bisa bauulah jua, kada memberi bekas jua. Tiga. Nah, kalau bahasa Arabnya satu tadi hudusul alam bi asrih, yang kedua tadi la ta'sira li syai'in minal kainat bi tab'ih, yang ketiga la ta'sira li syai'in minal kainat bi quwwatih. Itu bahasa Arabnya. Ngalih kita maingatakan itu. Bahasa kitanya sudah. Pertama nah, asalnya kadada, diadaakan. Itu sifat makhluk. Yang kedua, adanya jasad makhluk ini kada memberi bekas. Yang ketiga, kekuatan yang ada di jasad makhluk kada memberi bekas jua. Kada bisa baulah aja kita. Nah, itu sifat makhluk nih. Wajib kita berkeyakinan nang kaya itu. Wajib berkeyakinan. Kada kawa maulah sesuatu. Nah, contoh makhluk misalnya batis. Batis ini hanyar diulah di kita. Kenapa garang hanyar diulah? Karena hudusul alam tadi, baharu. Asalnya kadada. Imbah nintu pulang, bandanya batis nini kada kawa baapa-apa. Imbah nintu pulang, kekuatan yang ada di batis kada kawa baapa-apa jua. Nah, jadi tentang batis ini ada tiga fakta. Pertama, hanyar diulah. Kedua, batangnya batis nini nah kada kawa baapa-apa. Ketiga, kekuatan, maksud kekuatan ya sifat, sifat yang ada di batis, kekuatan atau tenaga yang ada di batis kada kawa jua baapa-apa. Apabila kada kawa baapa-apa batang tubuhnya dan ketenaganya, kekuatannya tadi kada kawa baapa-apa, badiam itu pian bahada tuh. Tapi kenyataannya kada badiam. Basisipak, nyipak bol misalnya. Nah, menyipak bol gancang banar sampai ke Alabiu, menyipak bol. Nah, bola yang laju tadi, yang sampai ke Alabiu tadi tuh nah, bolanya tadi tuh nah, sampai ke Alabiu, lain ulahan batis. Lain jua hasil dari tenaga yang ada di batis. Nah, wajib kita berkeyakinan nang kaya itu. Kenapa? Karena batis ini termasuk makhluk. Setiap makhluk la ta'sira li syai'in bi tab'ih. Jasadnya makhluk kada bisa bauulah. Tenaga yang ada di makhluk kada bisa bauulah. Maulah bola yang takipai tadi lain gawian batis tuh. Bola takipai tadi bukan ulahan tenaga yang ada di batis. Nang kaya itu dulu kita melihat. Nah, lalu kita basisipak. Kada ingat pelajaran tauhid nang kaya ini, parasanya kita pang yang gancang. Itu ngarannya termasuk kufur syirik ngarannya. Bagian kafir jua. Tapi kafir ini ujar guru bahari, balum lagi yang membuat orang tu keluar dari agama Islam. Hanya membuat hati bapanyakit. Makin gancang, apalagi gol pian, umah himung banar. Rasa inya pang sudah ampun dunia. Kada ingat yang bahwa yang batis saurang ini kada memberi bekas. Tanaga yang ada di batis kada memberi bekas. Lah, kenapa bul tadi takipai ja? Lain gawian batis. Lain gawian tanaga yang ada di batis. Itu adalah yang kita yakini. Lalu bakikihan mencari siapa lih, siapa lih, siapa lih ya. Kikih, kikih, siapa lih, siapa lih. Nah, kada usah bakikih-kikih dulu. Kada usah bacari-cari dulu. Yakini dulu, lain gawian batis. Nah, bajalan, ada kada garak bajalan? Lain gawian batis kita. Nah, imbah nintu pulang baluncat, lain gawian batis. Itu dulu dibiasakan kita memandang. Memandang lain gawian batis. Nah, ujung rambut sampai ujung tangan sama nang kaya itu. Tadi contohnya nah batis, sama nang kaya itu pian. Makanya urang bahari itu, abahnya Guru Sekumpul, ujar Guru Sekumpul, kada mau badiam pian, ada aja yang digawi sidin, dikurtis-kurtis, apakah digawi sidin? Nah, ada yang digawi, ditakuni, "Bah, kenapa pian tangan kada mau badiam?" "Aku handak melihat kekasih hati," jar sidin. Nah, karena sidin pinandu, pinandu. Nah, inilah yang dimaksud, barang siapa pinandu lawan diri, maka inya pinandu lawan Allah. Diri tadi sudah kada kawa baapa-apa. Tapi kanapa kawa baapa-apa? Nih, ini gawian urang ngarannya. Gawian urang. Lain gawian batis, lain gawian tangan, lain gawian awak kita, gawian urang. Nah, urang ini siapa? Bernama Allah. Berapa ikung urangnya? Wahdaniyat, satu, kada berbilang. Kaya apa urangnya? Mukhalafah lil hawadis, kada sama dengan makhluk. Hanyar diulahkah? Kada, sidin bersifat kidam. Bisalah hancur? Kada, sidin bersifat baqa. Sugihkah? Oh, sugih, qiyamuhu ta'ala binafsih. Kawalah sidin? Kawa banar, buktinya tuh bagarak tadi. Bakahandaklah sidin? Kawa banar bakahandak sidin. Bukti bakahandak, kawa bagarak kita. Nah, ujar guru bahari kasimpulannya lah, mun kita pinandu lalu yakin bahwa makhluk tiga macam fakta. Ya kalo, itulah diri kita. Man arafa nafsahu, barang siapa pinandu akan diri yang tiga macam nini, arafa rabbahu, maka inya rasa malihat Allah yang bersifat 22 tadi. Allah tadi bersifat 22 kada? Sifat sidin 20, cara sidin bagawi dua, 22 kada? Sifat makhluk tiga. Mun kita pinandu sifat kita tiga, kalihatan sifat Allah yang 22. Urang batauhid malihat diri, tapi paham dulu bahwa kita tuh tiga faktanya, yang dilihatnya adalah yang 22. Paham nih? Pinandu dulu lawan keadaan diri dulu, yakin-yakin dulu, lain gawian makhluk ya kita, lain gawian batis ya kita. Karena kita sudah tahu tadi makhluk tadi tiga. Pertama hanyar diulah, kedua yang hanyar diulah tadi jasadnya kada bisa baapa-apa. Imbah nintu pulang tenaga yang ada di jasad tadi kada kawa jua baapa-apa. Jasad ini seluruh makhluk, jasad binatang, jasad pepohonan, jasad bebatuan, termasuk kita. Kada kawa baapa-apa. Tenaga yang ada di diri itu pun kada kawa baapa-apa jua. Mun kada kawa baapa-apa, kenapa kawa mangkat cangkir? Urang. Nah, siapa urang ini? Allah. Berapa ikung urangnya? Wahdaniyat. Urang ini bersifat 22. Malihat fakta diri kita yang tiga, tapi paham mengerti, kalihatan yang 22. Pabila kalihatannya? Waktu kita bergerak, kelihatan. Waktu kita berdiam pang, kelihatan jua. Ya, kita ni kada kawa balapas antara badiam bagarak, pian keluar dari badiam dan bagarak kaya apa? Kada kawa. Karena diam ini sidin yang maulah. Garak ini yang wahdaniyat itu jua yang maulah. Nah, lalu malihat diri, jar kita, Allah, Allah, Allah. Maksudnya, dasar bujur masih tetap selalu dan selamanya milik Allah. Nah, kaganangan pian. Inilah maksud man arafa nafsahu, arafa rabbahu. Barang siapa pinandu yang tiga, melihat dengan yang 22. Apa aja yang 22 itu, kada ingat lagi ja. Nah, itu. Kada hafal pian tak? Wujud, qidam, baqa, mukhalafah lil hawadis, qiyamuhu ta'ala binafsih, wahdaniyat, kudrat, iradat, ilmu, hayat, sama', basar, kalam. Qadiran, muridan, aliman, hayyan, sami'an, basiran, mutakalliman. 20 sifat yang urang yang bagawi tadi tuh, 20 sifatnya. Cara sidin bagawi dua. Pertama jaiz, tasarah sidin. Yang kedua tanazzuhu ta'ala anil aghradi fi af'alihi wa ahkamihi. Yang kedua tadi sidin bila baulah kada maambil faidah, kada maambil manfaat. Itu cara sidin bagawi dua. Kalihatan urangnya nintu. Pabila kalihatannya? Waktu kita bagarak. Waktu badiam kalihatan jua. Siapa yang melihat? Yang memahami hakikat diri tadi. Nah, makanya orang bahari itu kada tapi mau badiam, bagarak ja. Rasa malihat, rasa di mata-mata. Karenanya sudah tahu pang yang saurang tuh kada kawa bagarak. Ternyata ada garak, oh, ada urangnya nih. Nah, ada urangnya. Berapa ikung urangnya? Wahdaniyat saikung ja. Nah, maka seluruh alam semesta, nah lah, seluruh alam semesta hanya satu kisah. Walaupun warnanya bermacam-macam, gerakan dan diamnya bermacam-macam, bentuk dan tubuhnya bermacam-macam, imbah itu pulang sifatnya bermacam-macam, satu anak panah mangisahakan kisah Allah yang bersifat 22 tadi. Hujan bakajut, jangan bamamai pian. Maka kita bamamai, maka bungulnya hanyar aku mandiri tapasan tadi ja, maka hujan ja. Maka tadi pina panas haja. Nah, jangan bamamai. Karena 22 tadi sifat Allah ada jaiz, tasarah sidin. Jangan bamamai. Nah. Tuhuk bausaha, kada sugih-sugih, jangan bamamai, jangan sarik. Nah, jadi alhamdulillah, mudah-mudahan kita yang 22 ini hafal dulu lah. Imbah itu paham pulang tunggal bigian, mangarti pulang sifat sidin kita paham, imbah itu cara bagawi sidin kita paham. Nah, kesimpulannya adab nam lagi kita. Mun sudah pinandu lawan urang, adab. Adabnya nang apa? Sudah kita semalam menjelaskan satu-satu ada adabnya sudah. Muntung banyak bawirid. Banyak bawirid muntung. Wiritan ini pulang cukup, merasa cukup Allah tu tahu. Merasa cukup Allah tu tahu. Imbah nintu pulang takutan tasalah. Ini adab badiam di rumah urang tu nah. Bila datang yang kada nyaman dari Allah Ta'ala, badidiam ja. Karena yang kada nyaman maupun yang nyaman babatas waktunya. Kada mau pian nyaman tarus atau kada nyaman tarus, kadada. Babatas. Inna ma'al usri yusra. Artinya babatas tuh. Badidiam ja. Kada usah talalu banyak dipandi-pandirakan. Mun handak dipandirakan jua pang, kepada yang sesuai tujuannya. Nah, badidiam ja. Kada usah banyak bekisah-kisah. Tu adab badiam di rumah urang. Nah, imbah nintu pulang, hati pulang basangka baik dengan makhluknya Allah Ta'ala. Bila kita basangka baik dengan makhluk Allah, hakikatnya basangka baik dengan Allah. Karena makhluk ini karyanya Allah. Maksud karyanya Allah, Allah yang manggarakakan, Allah yang mandiamakan, Allah yang maulah. Itu maksud karya. Bila kita sangka baik, hakikatnya kita menyangka baik kepada Allah, bukan kepada makhluk sebenarnya. Jar kita, aku sangka baik ja lawan ikam jar. Walaupun ikam menipu aku, aku basangka baik aja dulu jar. Nah, hakikatnya kita basangka baik dengan Allah tuh. Nah, hakikatnya tuh basangka baik dengan Allah. Malihat hakikat diri yang tiga tadi, timbullah kalimat la haula wala quwwata illa billah. La haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Nah, itu bacaan orang yang sudah paham hakikat diri tiga macam ini. Itu bacaannya. Kita pang balum paham, balum paham. Lalu membaca la haula wala quwwata illa billahil aliyil azim, ingat dapat pahala hasanat kebaikan ja pian. Itu pun apabila kada riya jua. Jadi mun sudah kita mengerti bahwa kita tadi tiga macam, asalnya kadada lalu diadakan. Adanya kita jasad kada memberi bekas. Tenaga yang di jasad ini kada memberi bekas jua. Maka ucapan yang paling bagus, la haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Nah, 100 kali diamalakan tuh saban hari. La haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. 100 kali ja, kada banyak kada tuh. 100 kali. Apabila membaca itu 100 kali, lam yaftaqir abada. Kada mau pakir seumur hidupnya. Nah, 100 kali aja membaca. Jar Guru Sekumpul tuh. Tulisannya ada jua pulang dalam kitab Kifayatul Atqiya di akhir-akhir tuh nah. Tulisannya nintu. La haula wala quwwata illa billahil aliyil azim 100 kali. Fakir di dunia kada mau, di akhirat kada mau. Karena la haula wala quwwata ini manyambung apa yang ada di hati, kita ucapakan. Manyambung apa yang ada di hati, kita ucapakan. La haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Sebab satumatnya kita yang sugih-sugih itu, namun Allah handak membulikakan ka miskin, satumat ja. Nya ada pian marasa sudah sugih, nya hawai ja amalan sugih itu. Amalan yang lapang hidup hawai ja, nya sudah sugih. Bisi duit 700 triliun sudah, santai ja inya. Kada bisa maamalakan, padahal satumat ja itu Allah mangatik pajah, pajah. Makanya urang yang banyak baduit, urang sugih, urang sihat, urang gagah, kada bujur ngalih tawakalnya kepada Allah. Karena masih banyak ingkutan. Ingkutannya ada. Kada bujur. Ngalih membujurakan bahwa seorang itu bujur-bujur berpegang kepada Allah. Kenapa? Lilihatan banyak. Cuba kina mun sudah duit habis, bini maninggalakan, rumah kadada, nah kadada lagi yang dilihat nih. Harusnya jar guru bahari, parasaan kadada yang dilihat kecuali hanya Allah yang dipegang, sudah ada mulai wayah ini. Yang mulai wayah ini sudah ada, yang mulai sihat, mulai baduit, mulai gagah, sudah ada nang kaya itu. Harusnya ada kita kada. Tapi untung jua masih ingat yang sudah angah-angah. Angah-angah sudah nah. 1 detik lagi meninggal dunia, hanyar ingat. Syukur jua diingatakan nang kaya itu. La haula wala quwata illa billahil aliyil azim, itulah hakikat diri kita. Amun dibahas la haula itu ya tiga macam tadi, hakikat diri. Nah, jadi bila bajalan, nah, bila bajalan, siapa yang dihadangi? Allah Ta'ala. Maukah sidin? Bila mau, alhamdulillah, kabaikan sidin kalihatan. Sakali balangkah, kalihatan kabaikan Allah. Dua kali balangkah, kalihatan kabaikan Allah. Kabaikan Allah tarus nih. Dibawa baibadah, tetap kabaikan Allah yang jalan. Kita pang kada bisi kebaikan. Kadada bisi kebaikan. Seluruh makhluk kadada bisi kebaikan. Kenapa jah? Ya hakikat makhluk tadi tiga. Tiga tadi. La haula wala quwata. Itu hakikat makhluk. Kada kawa maulah kebaikan. Nah, paham di sini haja nah. Kada mau sombong kita pian. Lawan makhluk kada mau sombong, apalagi lawan Allah Ta'ala kada mau sombong. Minta puji pang kadada. Minta sanjung kadada, minta hormati kadada. Karena alasan dihormati kadada. Urang yang dihormati itu urang bisi kebaikan, urang sugih, itu wajar dihormati. Urangnya kaya raya, wajar dihormati. Pemurah, wajar dihormati. Pertanyaannya, siapa yang bujur-bujur pemurah? Yang bujur-bujur kaya siapa? Urang jagau kawa, siapa yang bujur-bujur jagau? Yang bujur-bujur kawa? Kadada. Hanya satu yang wahdaniyat, yang bujur-bujur kawa. Yang lain dari itu pang, tiga tadi, la haula wala quwata. Nah, maka makhluk itu kita nini nah, rasa kada pantas dipuji. Ada urang mamuji, pujian tu kita tulak kah? Kada jua. Kada kita tulak, cuma kita salurakan. Datang pujian, jar kita, urang itu memuji karyanya Allah, memuji perbuatannya Allah, memuji kebaikannya Allah. Nah, itu kada ganal hidung kita, santai ja muha kita. Tapi mun kada paham ini pian nah, jangankan dipuji, yang kada memuji gin dicari-cari pujian, mencari-cari pujian. Nah, kada dapat, ya ampih ka masigit tu, urang kadada memujinya. Nah, itu tu. Ampih berbuat baik, urang kada memujinya. Mun ada mamuji, gancang sidin. Mun kadada mamuji, ya ampih tadi berbuat baik. Nah, ini mun kada pinandu lawan diri. Nah, jadi caranya sebuting dulu, malihat diri, oh, baharu hanyar diulah. Imbah bacungul pang, kada kawa jua baapa-apa nih. Tenaganya pang, kada kawa baapa-apa jua. Ah, kenapa kawa? Urang berbuat baik kepada kita waktu itu. Kawa maangkat cangkir, urang waktu itu berbuat baik lawan kita. Kawa minum, Allah waktu itu berbuat baik lawan kita. Kawa malihat, Allah waktu itu berbuat baik lawan kita. Waktu itu berbuat baik lawan kita. Itu yang disebut rahmat. Kawa mandangar, waktu itu Allah berbuat baik lawan kita. Waktu itu berbuat baik lawan kita disebut rahmat ngarannya. Jadi mandangar rahmat, malihat rahmat, belangkah kaki rahmat. Kasih sayang. Kenapa Allah mau berbuat baik? Karena bakasih sayang. Nah, kasih sayang Allah ngarannya rahmat. Kawa baucap, waktu itu Allah berbuat baik lawan kita. Nah, maka perbuatan baik Allah nini kada kawa diliung-liung. Kada kawa diliung-liung. Kada kawa kita maliung. Menyelingkuhakan hati ke mana kada kawa. Asal ha pian yakin yang tiga macam tadi nah, hakikat makhluk. Itu dulu yakin-yakin. Kan ya ulun maulang-ulangi supaya anyak banar nih nah. Yakin-yakin dulu tiga buting nitu nah, yang saurang tuh hanyar diulah. Kada mungkin maulah diri sendiri. Garak ini hanyar diulah, diam ini hanyar diulah. Imbah nintu pulang, imbah sudah tuntung diulah jua, kada kawa baapa jua. Tanaganya pang kada kawa baapa-apa. Timbul ada gerak, akal kita bertanya, siapa yang menggerakakan? Hah? Harus betakun kita, oh, di kita. Ada urangnya nih. Baik banar urangnya nih, kasih sayang urangnya nih. Maka waktu bagarak, kita melihat Allah waktu itu berbuat baik lawan kita. Waktu bajalan, Allah berbuat baik lawan kita waktu itu. Waktu kita misalnya basadakah, Allah berbuat baik lawan kita waktu itu. Nah, yang diganang Allahnya. Kita pang, bapa mangganang kadada jua kisahnya. Mangganang yang kadada, bubungulan. Barang kadada diganang. Seluruh alam ni majas khayali. Kadada kisah. Kada kawa maulah kisah. Nah, ganang yang nyata-nyata kawa maulah kisah, yang nampak kalihatan. Nah, mudah-mudahan marasapi kita yang tiga macam inilah, marasapi, rasap di hati, diganang, dihapal di rumah. Bila perlu ditulis ganal-ganal, di parak bantal. Aku hanyar diulah. Imbah mancungkung kada kawa jua jasadku baapa-apa. Tenaga yang ada di jasad kada kawa jua baapa-apa. Berarti aku ni la haula wala quwata illa billah. Oh, kawa barabah mandagoi kebaikan Allah. Waktu itu, waktu ini Allah berbuat baik lawan aku. Nah, sampai dulak pian mendangar nih ya kalo. Ulun bulik, bulik, bulak, bulik, bulak, balik. Sampai dulak. Kaya itu guru bahari pian, sampai dulak jar sidin. Sampai pian nih melihat muha ulun dulak jua. Nah, mendangar suara dulak, melihat muha dulak. Wallahu a'lam.